Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu ba partidu polítiku sira ne'ebé oras ne'e harii ona koligasaun foun ho Partidu Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timorense, atu hanoin didi'ak mak aprezenta fali lista membru oitavu governu nian, oitavu governu na'in-sia ne'ebé la simu pose husi xefe Estadu antes ne'e. Bom, ida-ne'e ema hotu hatene ona katak Prezidente da Repúblika horibainhira la fó pose. Agora, ikus mai, tanba de'it dehan katak ema na'in-sia vota kontra orsamentu ida, i ne'e orsamentu ida ba povu tomak, tanba de'it ema na'in-sia ne'e halo governu, señór Primeiru-Ministru, hanesan ne'e hela ne'ebé, atu aprezenta fila fali lista ema na'in-sia ninian, CNRT ka partidu sira-ne'e, hanoin halo didi'ak. Hanoin halo didi'ak, ha'u repete tan, hanoin halo didi'ak, maka aprezenta. Prezidente, tenho informação. Kuandu oitavu governu, nonu governu ne'ebé mak agora daudaun mosu, karik aban-bainrua harii duni governu foun dasia, ita tenke sei mai hakarak para atu bele solusiona situasaun impase polítika, inserteza polítika ne'ebé mak ita-nia rain, tanba ninia kestaun kauza ne'e, membrus na'in-hitu ne'ebé mak pendente husi Prezidente da Repúblika hodi fó tomada de pose. Entaun, tenke buka solusaun seluk para atu bele solusiona. Mas se kuandu kontinua nafatin agora ne'e, ha'u hanoin fó pozisaun dilemátiku ba ita-nia Prezidente da Repúblika atu foti desizaun i dala ruma sei dada naruk situasaun inserteza polítika ne'e iha ita-nia rai. I bele mós monu ba eleisaun antesipada se kuandu ida-ne'e sei akontese nafatin.